Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, siamo qua in compagnia con Manu e Zanghitos No, salve E niente, vediamo di fare qualche partita decente Ah, vado io da Mortis perché da Gale c'è piango Oh, folgorati, sono folgorati, sono folgorati Falla, falla, falla Entro, entro Ah, buono, ma bello Hai messi falla ulti in Mortis Eh, anche Carlo ce l'ha Anche Carlo è l'ulti A me? Non capisco cosa vuole fare Sì, sì Non lo so Non lo so, sai Sono folgorati, sono folgorati Chilla, vai, vai, Manu G, passa, passa Prendi tu, prendi tu Nice G, bella partita Vado, vado di da Bus Cioè, ci andresti meglio te, però Appenni mid Lol Zanghitos Ah, zanghitos è fermo Nooo, zanghitos Zanghitos No, è bot, credo Nooo Eh, sì, bot è bot C'è Leon, dove è Leon? Oh, vabbè La clacciamo, la clacciamo No, sono morto Eh, vabbè Rippericolo Ah, no Vabbè Vabbè Guarda, sono folgorati Era gol Se entrava È certo che era gol Se entrava In che senso Non era gol Se entrava No, era gol Se entrava È per quello che è folgorato Perché era gol Ma ha scelto Di non fare gol Dai, metti un'altra torretta Dai Oh, con due colpi lo faccio Eh, gadget, gadget, gadget Eh, lo fatto, lo fatto, lo fatto Nice Nooo, peccato Vabbè Che roba c'è? Eh, faccio un mortaio a sto punto Ci sta, ci sta Lui è tornato È ancora No, è bot, è bot, è bot Ce li ho Oh Rip Senza chi ti sprovo a folgorato De tutto Non rientra proprio È uscito È uscito È uscito la voca Eh, vabbè Porco Ah, forse sta rientrando adesso È rientrata È dentro, è dentro Ci sta, ci sta Se non ti killa sarebbe top Buono No, non saltare Zang Va bene Occhio, occhio Che sono Ho l'ulti Anche quello Quindi faccio così Ma non parla Servi, ti la faccio con l'ulti È invisibile, è invisibile Leon, occhio Palla, palla Let's go Well played, well played GG, GG, GG Oh Perdere da uno, da un bot Greve, greve Ci sta, ci sta Niente, ho detto l'angolo della porta Io ho pensato prima dove andavi No, che palle questi Hanno corvo Non ho visto Che hanno? Eh, ash, ash Ok Eh, niente Oh, li ho fulmentati Oh, l'ulti Oh, l'ulti No, ma non perché sei nella mia lana Vado? No, no La Maxine l'ha carriato Spinano, eh Spinano Focus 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 Zen forse ti direi di switchare Però non lo so Boh, a me va bene Va bene, va bene Prego, pelo Go Bravo Spider-Man Spider-Man No, no, rimani qua Rimani qua Rimani qua Eh, hanno switchato l'oro Godo, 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 godo Con calma, con calma, con calma Manu Mi lancio sull'ash Passami la destra Zang Aperto Mamma mia Buono, buono Spin to lose Spin to lose Faccio vedere Oh Ma due down Questi con rosa Questi qua State fuori dei cespugli Manu, rimani fuori dei cespugli No, voi state fuori Ecco, ecco Questi qua vogliono rallentarci E farci un push solo Guarda Vabbè, qua non ne serviva No, ma non si è passato a me Faccio il gol Vabbè Eh, non sapevo Oh, tieni Eh, troppo lontano No, no, c'è No, ebbè Non potevi fare altro Eh, sì Però, vabbè Occhio fuori dei cespugli Fuori dei cespi Fuori dei cespi Oh, certo Certo Basta dire certo Ho l'ulti, ho l'ulti Tranquilli Ho l'ulti Ho finato l'ulti Ragazzi Ah, ah Guarda L'avete visti? Sì, sì, sì Va bene, va bene Va bene Va bene Io le faccio queste emoji Buono È one shot È one shotissimo Emanuele, io ho il gadget, eh Ho ancora uno Aspetta che rientrano Non ha più gadget È la rosa Quindi si può entrare nei cespi Madonna Non ne ha Ah, no Zank, se me la fai Bello Oh, passa, passa, passa C'è una cosa? Comodo Quanto comodo Quanto comodo Cristo Non c'è ancora Ride Garra 0 Rimani dal Morris Dumutrul Però credo che il Mortis Venga di qua Ah no Non ci credo Bravo man Morris Mori Dove vado Nei cespugli Cioè, io non so Bravo Zank Se riesce a far gol Mamma mia Troppo forte Anche un'altra ulti Buon Ma no Non c'è Brock Manu Passala su Bisogna far così Raga Bisogna far così Non ci credo Bella Atmosfera L'ultima L'ultima Hai chelato Bella Con la tua ulti Prima Cavolo Qua arriva Non lo so Perché Mortis Non so dove vada Ok Buono Va bene Buono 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 Non è stupido Neanche lui però Io arrivo da sinistra No È gol No Posso Ulti Manu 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 Mi la riesci a passare Sì GGG Gol Buono Zank Ho le ulti Te la passo No Non ce l'ha Quindi aspetta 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 Vabbè Vai cedo Manu Aspetta Mi ha preso Nice Ho ancora un gadget Manu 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 Di qua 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 Let's go Let's go Finalmente Oh Mortis 900 Madonna Che fatica Pronti qua Attenzione Oddio Finalmente Gigi Let's go Diamo quanto siamo Intoppita Bella Bella Aspetta Che 124esimo In Italia Ci sta Mi sta implodendo Il telefono Ok Gigi Gigi Bella Bella Ciao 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 Ciіс Ciao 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 Grazie.